ni tin iswanen ngai thatu te zong zong si bai vek ule ton chuma hian pathian lakarin omti kanzir hodon ani lalpa chu Josepha nena a oma ti chuan ani chu miwan nei tak ani a apu ai kupta mi ina chuan oma tin apu chuan Josepha chu lalpa a nena a oma athil ti apiang lalpan akuta alo tlintir ti alo sheta a chung nuwa chuan heti hi ani a apu nu pui chuan Josepha chu angai mela mimut puiro ati a ani ero chuan adu lova apu nu pui nena chuan ngai te kapu chuan he ina hian kan nena eng nge ashisi lova ane izong zong kakuta hian da veka he ina hian ka ai lian zok tu ma an lova anu pui ini awangin nangma chau lo chu kalaka hian ui ane heklo chuti chuan engtin nge he swalian takhi ti in lalpa chunga thil ka ti swal theyang ati a heti hi ani a ni tin main Josepha chu bechin ma sila ama mutpui lam thu emo ama nge na lam thu emo apom du hau lova Genesis bungsom thum pakwa a khan kan mu a Josepha hi pathian chi mi ani a pathian po anena a oma Josepha nuna kan mu chiang deuh mai chu pathian achi tlat na nun hi ni in alanga apu nu pui khan mutpui tumin ni tin thlem thin ma se ni tin in muchin an ni mela suti chung po chuan akal san zel ngam hi pathian achi zia anuna alang chiang hle ani lalpa chu kan nena a umti kan chia to nu hian kan thil ti a hlotlin na lalpa in achan theinan thil tam tak kalsan angai ve nge yang Josepha ang hian ni tinakal san tur kan ne te hi pathian chi na le mangai na awangin kan kalsan vezel theyangem ti lo in zot ta ila ni tina mishing kan nun hauna hian thilte ber thlenga lalpa chi tu te nuna hian athil ti theina athlen theinan ama chi tu te nena a in puang fo chi na ni mal somna kan han ti po hi mi te achanga thil tam tak don chon tum na ai ma in ma ni nge yin lalpa chu bel thlata ni tin swal kal san ngam na hi ani mal somna kan han ti po hi mi te achanga thil tam tak don chon tum na ai ma in ma ni nge yin lalpa chu bel thlata ni tin swal kal san ngam mi te hi in puan chhuana na mang fo chin ani in zawa in lalpan mal som cheu ro se amen.